tous. Aujourd'hui, je vais terminer les aventures de Tom Bombadil. Donc la dernière fois, nous nous sommes arrêtés au chapitre 8, qui se trouvait être Perry le bigorneau. Et donc, aujourd'hui, nous commençons par le chapitre 9, Chat gluant. La pénombre où vivent les chats gluants est sombre et humide comme de l'encre, et quand vous vous noyez dans sa vase, sa cloche sonne doucement, lentement. Vous vous noyez dans la vase, qui ose frapper à leur porte, tandis que dans les bas-fonds des gargouilles hilares vous dévisagent et déversent leurs eaux à grand bruit. Auprès de la berge moisie sanglotent les saules pleureurs. Sur les branches, les sombres charognards coassent dans leur sommeil. Passez les monts Merloc, après une longue route fatiguée, dans une vallée pourrie où les arbres sont gris, par les rives de noirs marécages qui sont sans vent ni marée, sans lune et sans soleil, là se cachent les chats gluants. Les caves où s'assemblent les chats gluants sont profondes et humides et froides. Seule y brille une petite bougie malade. À sa lumière, les chats gluants comptent leur or. Les murs suintent, les plafonds dégoûtent. Leurs pattes sur le plancher glissent doucement en faisant flic, flac, floc, quand ils se coulent vers la porte. Ils jettent un coup d'œil cauteleux, avec un craquement rampent leurs doigts palpeurs, et quand ils en ont fini dans un grand sac, ils entassent vos os pour les garder. Passez les monts Merloc, après une longue route solitaire, entre les ombres arachnéennes et les marais de la Taude, par le bois des arbres en quenouille et l'herbe folle des gibets, vous allez retrouver les chats gluants. Et déjà les chats gluants se lèchent les babines. Chapitre 10. Olifant. Gris souris, grand comme une maison, le nez tel un serpent. Je traverse la prairie, et sous mes pas la terre tremble, et quand je passe, les arbres cassent. Des cornes à la bouche, je cours vers le midi, en battant de mes grandes oreilles. Depuis la nuit des temps, je vais clopin-clopant, sans jamais m'étendre à terre, fût-ce même pour mourir. Je suis Olifant, le plus gros de tous, énorme, vieux et grand. Si jamais vous me rencontrez, vous n'êtes pas près de m'oublier. Mais si vous ne me rencontrez jamais, vous penseriez que rien de tout ceci n'est vrai. Pourtant, je suis le vieil Olifant, et jamais je ne mens. Chapitre 11. Fastidocalon. Regarde, voici Fastidocalon, une bonne île où aborder, bien qu'un peu dénudée. Viens, laissons là l'océan, courons, dansons, paraissons au soleil. Vois, les mouettes se rassemblent ici. Attention, les mouettes ne coulent pas. Ici, elles peuvent se rassembler, se pavaner, se pomponner. Leur seul rôle, c'est de faire les gros yeux à celui qui oserait s'installer sur cette île, ou même simplement s'y reposer un peu de ses fatigues, s'y sécher et mettre une bouilloire à chauffer. Ah, bande d'imbéciles qui abordez sur elle, et commencez par y arranger des feux de camp. Vous espérez peut-être y trouver du thé aussi. Certes, sa carapace est épaisse, et elle paraît dormir, mais elle est vive. La voilà déjà qui flotte sur l'eau, la rusée, et parce qu'elle a entendu le martèlement de leurs pieds ou ressenti la légère et soudaine brûlure, elle plonge en souriant. Et, se retournant ventre à l'air promptement, elle les fait chavirer. Ils se noient, ils perdent leur vie imbécile, ce qui les étonne. Prudence,
La mer grouille de monstres, mais aucun n'est plus dangereux qu'elle, cette vieille caleuse de Fastidocalon, dont tous les aïeux ont disparu, la dernière des anciennes tortues de mer. Alors, si vous tenez à la vie, je vous donne ce conseil. Écoutez les vieux dictes du sage marin. Ne posez le pied que sur les îles recensées par les mappes-mondes, ou mieux encore, de vos jours heureux en terre du milieu. Dans la paix, soyez satisfaits. Chapitre 12. Chat. Sur la couette, la Minette paraît rêver aux jolies souris dont elle ferait volontiers son petit déjeuner, ou même à de la crème. Mais peut-être qu'en rêve, elle va, libre, insoumise et fière, là où ses ancêtres, si maigres et graciles, hurlaient fort, se battaient et festoyaient, mangeant des fauves et de tendres humains au fond d'une tanière en Orient. Le lion géant, griffes d'acier à sa patte et croc impitoyable dans sa gueule en sang. Le léopard moucheté, pas souple et léger quand il glisse, élastique et pique en vrille sur sa proie. Là où les bois se détournent de leur fond d'obscurité, aussi lointains soient-ils, libres et fiers, et elle, aussi apprivoisée qu'elle soit, grosse Minette sur sa couette, attachée à son foyer, elle n'oublie pas. Chapitre 13. La femme de l'ombre. Il y avait un homme qui vivait seul et se tenait aussi tranquille qu'une statue, au fil des jours et des nuits, sans même projeter d'ombre. Les blancs hiboux perchés sur sa tête, à la lune d'hiver, ils s'y firent le bec, aux étoiles de juin, pour mort ils le laissèrent. Puis, un beau jour, vint une dame vêtue de gris, dont les cheveux s'entrelaçaient de fleurs. Dans la lumière crépusculaire, elle s'attarda un moment. Alors il se réveilla, il bondit de la pierre. Il avait brisé le maléfice qui le liait. Il l'étreignit fort, et la chair et les os, et il s'enroula dans son ombre. De ce jour, plus jamais elle ne va son chemin. Sous le soleil, la lune ou les étoiles. En bas, elle repose, là où jamais il n'y a ni jour ni nuit. Mais une fois l'an, quand bâillent les cavernes, et que les secrets cachés se réveillent, ensemble et jusqu'à l'aube, ils dansent à nouveau, et à eux deux ne font qu'une ombre. Chapitre 14. Le magot. Quand la lune était neuve et jeunot le soleil, d'argent et d'or les dieux chantaient. Dans l'herbe verte de l'argent ils jetaient, et les blanches eaux d'or ils remplissaient. Avant qu'on ait creusé le puits, avant qu'on ait ouvert l'enfer, avant la venue sur terre du vilain nain et du dragon, vivaient des elfes sans âge, et sous les vertes collines, dans de profondes vallées, des incantations ils chantaient en fabriquant des tas de jolies choses, parmi lesquelles les belles couronnes que les rois des elfes portaient. Mais le sort cruel les frappa, et leurs chants s'éteignirent, abattus par le fer, enchaînés par l'acier. L'envie qui jamais ne chante ni jamais ne sourit. L'envie entassa leur richesse dans des trous sombres, argent gravé, or ciselé. Sur Eldamar retomba l'ombre. Il y avait un vieux nain dans une sombre cave. Ses doigts jusqu'à l'ongle étaient d'or et d'argent. Avec un marteau, des tenailles, une enclume, il travailla ses mains jusqu'à l'os. Il en bâtit monnaie, en fit des anneaux, des colliers, et il eut l'idée d'acheter au roi leur puissance. Mais ses yeux se ternirent et ses oreilles s'assourdirent, et la peau jaunit sur son vieux crâne. Entre ses pattes osseuses, avec un pâle éclat, glissaient des pierres précieuses qu'il ne voyait pas. Il n'entendit pas les pas, bien que la terre tremblât,
quand le jeune dragon vint pour étancher sa soif, et il ne sentit pas non plus la bouffée de fumée à sa sombre porte. Les flammes sifflèrent sur le sol de son cachot, et il mourut solitaire dans les rougeoiements du brasier, et ses os en cendres tombèrent dans le foyer. Il y avait un vieux dragon qui vivait sous la pierre grise. Il était seul et ses yeux clignotaient. Sa joie s'en était allée et sa jeunesse était morte. Il était boutonneux et ridé et tout bossu depuis le temps qu'à son or il était enchaîné, tout contrefait. De la fournaise de son cœur, le feu s'était enfui. Des gemmes s'accrochaient à son ventre baveux. Il respirait de l'or, il suçait de l'argent. De la moindre petite bague, il connaissait l'emplacement, à l'ombre de sa grande aile noire. Sur sa couche si douce, il pensait aux voleurs et rêvait que de leur chair il se repaissait, que leurs os il broyait, que leur sang il buvait. Ses oreilles en frémissaient et son souffle se faisait plus court. Une côte de maille sonna. Il ne l'entendit pas. Une voix lui fit écho dans sa profonde grotte. Un jeune guerrier à la brillante épée lui disait de prendre garde à son magot. Ses dents étaient des couteaux et de cornes sa peau, mais par le fer il périt, et sa flamme s'éteignit. Il y avait un vieux roi sur un trône bien haut. Sa blanche barbe tombait sur ses genoux calleux. Sa bouche ne goûtait ni viande ni vin, et ses oreilles pas le moindre chant. Il ne pensait qu'à son grand coffre au couvercle ciselé, où il cachait son trésor secret de bijoux et d'or, dans l'obscurité, et dont les portes étaient renforcées d'acier. Les épées de ses ânes étaient mangées de rouille, sa gloire était tombée, sa loi était injuste, ses salles d'armes étaient vides, et froids ses appartements, mais il était le roi de l'or des elfes. Il n'entendit pas le cor qui sonnait sur le col d'une montagne. Il ne sentit pas le sang dans l'herbe piétinée, mais son palais fut incendié, son royaume dévasté, et dans un puits glacé on jeta ses ossements. Il est un vieux magot dans un sombre rocher, oublié derrière des portes que nul ne saurait déverrouiller, sinistre porte que l'homme ne peut passer. Sur le tertre pousse l'herbe verte, il y broute le mouton, il y plane l'alouette, il y souffle le vent du large. Le vieux magot peut bien retenir la nuit, tandis que la terre attend et que dorment les elfes. Chapitre 15. La cloche marine. Je marchais le long de la mer, quand vint à moi, tel un rayon de lune sur le sable mouillé, un coquillage blanc, une cloche marine. Elle se tint tremblante dans ma main mouillée. Entre mes doigts secoués, j'entendis se réveiller, avec un ding dans la digue d'un port, une bouée qui dansait, un appel qui résonnait, par-delà des mers sans limite, assourdis et lointains. Alors je vis un bateau flotter sans bruit sur le ressac nocturne, vide et gris. Il est plus que tard, qu'attendons-nous? Je bondis et criai, emportez-moi loin d'ici. Il m'emporta, mouillé d'écume, moulé de brume, blessé dans mon sommeil, à une plage oubliée dans un curieux pays. Dans le crépuscule, sur les grands fonds, j'entendis une cloche marine qui battait dans la houle. Ding et ding. Et les brisants hurlèrent sur les dents cachées d'un dangereux récif. À la fin, je parvins à une grande plage. Elle brillait toute blanche, et la mer frémissait avec des miroirs d'étoiles prises à des raies d'argent. Des falaises de pierre pâle comme des eaux de sèche scintillaient dans l'écume lunaire d'un éclat mouillé. Un sable pailleté glissait de mes mains, une poussière de perles et de joyaux, des cornes d'opale, des roses de corail, des flûtes d'émeraude et d'améthyste. Mais sous les falaises étaient de sombres grottes, fermées de rideaux d'algues sombres et gris. Un air froid m'échevela, et la lumière disparut tandis que je pressais le pas. D'une colline coulait un vert ruisseau. Je bus de son eau, la joie au cœur. Je remontai son cours jusqu'à sa source, en un
joli pays éternel, loin des mers. Je grimpais par des prés d'ombre folâtre. Des fleurs y poussaient semblables à des étoiles chues sur terre, et sur un lac bleu, vitreux et frais, comme autant de lunes flottantes, des nénuphars. Les saunes dormaient, les saules pleuraient, près d'une lente rivière que des herbes ridaient. Des lys lancéolés faisaient la haie autour des quais, de verts javelots et des roseaux fléchés. Tout l'après-midi, on entendit l'écho d'une chanson au fond de la vallée. Bien des choses couraient çà et là, des lièvres blancs comme neige, des campagnols surgis de leurs terriers, des mythes à tire-d'aile et leurs yeux en lanterne, et, vaguement étonnés, des mulots qui pointaient leur nez à une sombre porte. J'entendis condenser par là, de la musique flottait dans l'air, des pas se hâtaient sur de verts parquets. Mais où que j'allasse, tout était pareil. Les petits pieds s'envolaient, et tout était parfaitement tranquille. Jamais le moindre bonjour, rien que des sifflets qui flottaient, des voix, des trompes sur la colline. Avec l'herbe de la rivière et les algues qui dérivaient, je me fis un manteau d'émeraude, un grand bâton de marche, un drapeau doré. Mes yeux brillèrent comme 2 étoiles. Couronné de fleurs, sur une butte je m'installai, et je me mis à ululer comme un coq dans la basse-cour. Fièrement je criais « Pourquoi vous cachez-vous? Pourquoi, où que j'aille, tout le monde se tait-il? Me voici assis ici, le roi de ce pays, avec mon lys lancéolé pour épée et ma masse de roseaux. Répondez à mon appel, sortez tous, répondez-moi, montrez-vous à visage découvert. » Un nuage s'approcha comme le suaire de la nuit. Comme la sombre taupe, à tâtons je m'enfuis et rentrai sous terre, rampant sur les mains, aveuglé, le dos rond. Je rampais jusqu'à un bois. Il se tenait quoi avec ses feuilles mortes et ses rameaux nus. Je dus m'y asseoir, l'œil aux aguets, tandis que les hiboux ronflaient dans leurs trous. Je dus y rester 1 an et 1 journée. Des scarabées creusaient dans des arbres pourris, des araignées filaient leurs toiles, dans des mottes de terre, des vesses de loup pointaient leur nez entre mes genoux. À la fin, la lumière éclaira ma longue nuit, et je vis mes cheveux qui flottaient tout gris. Aussi perclus que je sois, je dois aller à la mer. Je me suis perdu et j'ignore le chemin, mais il faut partir. Alors je trébuchais. Comme une chauve-souris en chasse, l'ombre était sur moi. À mes oreilles retentit un grand vent glacé, et avec des bruyères arrachées, je tâchais de me couvrir. Mes mains étaient déchirées, mes genoux se dérobaient, et les années pesaient lourd à mes épaules. Quand la pluie sur mon visage eut enfin le goût du sel, et que je respirais le parfum des varechs, des oiseaux s'approchèrent en planant, en coassant, en gémissant. J'entendis des voix dans des grottes glacées, des phoques aboyaient, des rocs grondaient, et dans des évents, le martèlement des vagues. Hiver vint vite. Je passais dans un brouillard. Je portais ma vieillesse jusqu'au bout de la terre. La neige était dans l'air, la glace dans mes cheveux. L'obscurité tombait sur la dernière plage. Là, toujours à quai, le bateau attendait. Sa proue à marée montante se relevait. Je m'y couchai, épuisé. Il me transporta. Grimpant à l'assaut des vagues, traversant les océans, dépassant de vieilles coques où s'assemblaient des mouettes et de grands vaisseaux brillamment éclairés. Rentrant au port noir de jais, silencieux comme la neige, dans la profonde nuit. Les maisons étaient fermées, autour d'elles le vent mugissait, les routes étaient désertes. Je m'assis sur un seuil, et, là où le crachin dans un caniveau se déversait, je jetai tout ce que j'avais apporté. Dans ma main serrée, quelques grains de sable et une cloche marine, silencieuse, morte. Jamais plus mon oreille n'entendra cette cloche, jamais plus mon pied ne foulera cette plage, jamais plus, tandis que par un triste chemin, une sombre allée, une rue sans fin, je marche vêtu de haillons. Et je me parle à moi-même, car les hommes que je croise, ils ne parlent toujours pas. Chapitre 16.
dernier vaisseau. À 3 heures, Vyriel se mit à sa fenêtre. La grise nuit s'en allait. Au loin, un coq doré chantait, aigu et clair. Les arbres étaient sombres et pâles l'aube. À peine éveillés, des oiseaux déjà pépiaient. Un vent frais s'agitait et se frayait paresseusement entre les sombres feuillages. Par la fenêtre, elle observa une lueur qui grandissait, puis se changea en une lumière qui miroitait dessus la lande et la forêt. En bas, sur l'herbe, une rosée grise scintillait. Ses blancs pieds glissèrent sur le parquet. Dans l'escalier, ils tintinabulèrent. Dans l'herbe, ils dansèrent, tout humectés de rosée. Sa robe était ourlée de joyaux, et elle marcha jusqu'à la rivière, se pencha sur une oseraie et vit l'eau qui frissonnait. Un martin-pêcheur plongea comme tombe une pierre dans un grand éclair bleu. Des roseaux se penchaient sous le vent, des lys se couchaient. Une musique soudaine éclata, alors qu'elle se tenait là toute scintillante, les cheveux défaits dans la lumière du matin, et qui flottait sur ses épaules. Il y avait des flûtes et des harpes dont on tirait les cordes, et le son d'une chanson, comme la voix d'un vent de chantilly fraîches et lointaines clochettes sonnaient. Un bateau à proue et rames d'or, la coque blanche, s'en vint, étincelant. Des cygnes venaient devant qui guidaient sa grande proue. Des gens charmants, habitants du pays des elfes, ramaient dans l'argent des eaux, et elle en vit 3 qui portaient des couronnes et se tenaient à l'avant, leurs brillants cheveux flottant au vent. S'accompagnant de leur harpe, ils chantaient une chanson au lent rythme des rames. Vers le pays, grand les feuillages et les oiseaux chantent. Maintes fois cette terre s'embrasera dans une aube d'or, et maintes fois la fleur s'ouvrira avant que ne blanchissent les blés. Eh bien, où donc allez-vous, beaux matelots, sur cette scintillante rivière, vers le crépuscule et sa secrète tanière, cachée dans la grande forêt, vers les îles du septentrion et leurs plages de pierre, sur l'aile des cygnes si puissants, par les vagues froides vous cachez, solitaires, avec la mouette qui gémit. Nenni, répondirent-ils, nous allons bien plus loin, sur la dernière route nous voyagerons, laissant loin derrière nous les ports si gais de l'Occident, nous aventurant sur les mers d'ombre, nous retournons à Eldamar, là où pousse l'arbre blanc, là où brille l'étoile, flottant sur l'écume de la plus lointaine des plages. Nous abandonnons la terre des mortels, cette terre du milieu, nous lui disons adieu. À Eldamar, une cloche sonne claire, en haut de la haute tour. Là, l'herbe disparaît, les feuilles tombent, le soleil et la lune se dessèchent, et nous avons entendu l'appel lointain qui nous fait poursuivre ce voyage. Les rames retombèrent. Vers les elfes se tournèrent. Entends-tu l'appel, petite fille de la terre? Vyriel, Vyriel, criait-il. Notre bateau n'est pas à plein. Nous pouvons encore embarquer un passager. Viens, le temps presse. Viens, petite fille de la terre, toi aussi jolie qu'un elfe. C'est notre dernier appel. Vyriel les observa depuis la rive, osa un pas. Alors son pied dans la vase s'enfonça, et de les regarder elle cessa. Lentement, la nef des elfes passa, en chuchotant à ras de l'eau. « Je ne peux pas venir, l'entendirent-ils pleurer. Je suis née fille de la terre. » Sa robe ne portait plus de beaux joyaux quand elle s'en revint des prés, quand elle passa sous le toit de la porte si sombre et pénétra dans la maison de l'ombre. Elle revêtit sa robe de bure, mit en tresse ses longs cheveux et alla à son travail. Bientôt, l'éclat du soleil disparut. D'année en année, à jamais, coulent les 7 rivières. Les nuages passent dans le ciel. Le soleil brille. Le saule et le roseau frissonnent matin et soir. Mais plus jamais les bateaux occidentaux ne sont passés dans les eaux mortelles comme avant, et leur chant